РечӀчӀараб чӀораницан бахъилан, карандаса рокьи кинан бахъиле. РечӀчӀараб чӀораницан бахъилан, карандаса рокьи кинан бахъиле. Гулил ругъунани тохтер телан, тезего кӀоларо дир зобалали. Гулил ругъунани тохтер телан, тезего кӀоларо дир зобалали. Гьеб, АсхӀаби! АсхӀаб росулъе чӀухӀи армиялде вуго. Ва, армиялъ вачӀинищ хадуб? Эбел-эмен рокъор гуй, гьес гӀемер-гӀемер рачӀан дуй. Гьунищ, щиб гьабиз гьадура, щиб къваригӀараб, гӀадги берцин щиб. Йо, йо, йо. ГӀемер лъикӀаб буго гьеб дуца. Йо, йо, йо. Киве нуги мун элда хадуб хӀехамесе? Кири речӀеги хадуза. ЦӀасаниса. Или цидица хъамчӀого. Мугури, дитӀи ягъули икӀуна. Семула, кидаго. Сапига, унго бегьулареби цо нухалъ аги, цо гӀодори чан, гьавакъалда цо кӀалъа балъазе. Ия. Бегьуларо. Миккил хӀехьищ гъван мун идагӀан жо бичӀчӀуларо. Дов азарго нухалъ абулеб буго цого жо. Нижее мун хӀажатичӀилан. Балая, дуца щиб бицаниги гури, дур яс хьячине йиго дица. Дур яс йикӀине йиго, Алавдин. Дуда щиб ниж гӀабдалзабинищ кколел, ия? Сон абур ясалъе сайигъаталги ритӀун гъав, жакъа гьанив къвакъвадиз вачӀун вуго. Кинаб сайигъаталха? Дуда лъалатилел. Дица гури, дуре кинар рукӀаниги сайигъаталги ритӀичӀо. Сайигъатал кьураз иччанте, ячинеги. ПалхӀасил, дур яс йикӀине йиго дир. Ва! О. Ва, ва. Гьединан дур гьаб эбел, шайха щиб гьаб росдал къватӀа хилъугьун, гьанже цо жо илъун, СалихӀатилги бицун гаргадин йикӀун, я. Дир эбели? О. Дун эбелалъе гуро, диего чӀужу гьарулев вуго. Гьали? О. Дир ясалъулги абураб вас гури, дудасаги нусго нухалъ лъикӀаб буго берцин. Ошха. Дуца щиб бицаниги гури, дур яс йикӀине йиго, Алавдин. Гьале дуда абулеб буго дица. Гьа, улъацеса. Ле, дове лъугьун, гьанир лъугьун, бахӀаралда хадур карахъ рукӀинчӀо, дурго гьаб агроном. Ахил миллат хадур. Эб ахил миллат гури. Гьабила, дуда ккеларо гьеб. Гьархамисе, мун дир бахирияб хазина. Мун гьечӀони дие гӀумру гьечӀо. Цо дагьабниги дидехун рокьул цӀадул гьенехӀ батани, жаваб кье дие. Нич гьечӀо. Чан ясалъухъе ращи дуца гьадинал кагътал хъварал? ЧӀаха, дица кьела дуца лъикӀаб жаваб. Щибизе вачӀарав? Дуда хадув. Ой, ишха! Дидани ракӀалда ккун букӀана, дуца дурго СалихӀат ялавулей ятилилан. Кинай СалихӀат? Гьархамисе, дица гури, кинай кӀаниги СалихӀатие сайигъатал кьечӀо. Сайигъатал кьуразе чан тей ячинеги. ФалхӀасил, нилъеца кӀиязго цадахъ гӀумру тӀамизе ккола. Нилъеца къотӀизе ккола нилъерго къисматалъе хӀукму. Амма кирго кквезе кколеб гьеб? Гьекъо! ХӀаракат бахъани гури кквела нилъеца. Амма куда кватӀан борчӀун инеги бегьулай. БорчӀизе биччаге, Рашид, дуца. Биччаларо, дир хирияй, биччаларо. ИртухӀкана ГӀишикъулав, гӀурхъи гьечӀо дири гьудул, гӀумруялъул нухдаса цадахъ ина кӀиялго, ихдалил тӀабигӀаталъ эгьазабун гӀумруго, гӀишкъул рокьул кьотӀаса цере ина кӀиялго. Нилъеца лъидасаго рокьиги бахчиларо, Биччай росдалго халкъалъ рохел гьабизе бертал. ТӀубараб росдал агьлу урхъизе биччай, Рашид, рачӀун тӀамила гали, гӀумруялъул нухдаса нилъеца лъидасаго рокьиги бахчиларо, Биччай росдалго халкъалъ рохел гьабизе бертал. Нилъеца лъидасаго рокьиги бахчиларо, Биччай росдалго халкъалъ рохел гьабизе бертал. Щиб, Сапигат, нихаги кьун чияр гӀаларчалъи кколищ дарманиги? Чияралъе щайгурин, диргоялъе бокьинчӀо гьеб ниха кӀалцӀуба. Валлагь, лъаларо, хаяц. Эбелалъул рокьи ккечӀони ясалъе рос щоларин абула. Дур иш гьоркьоб гьечӀеб жо абатилар хатарма. ГӀего гӀадин, гӀеса рикӀинчӀони къваригӀараб чӀван щай абула. Ой. Дие щиб къваригӀин, дие щиб къваригӀин? Рашидие абун йикӀинчӀаниги, дир гьадай яс гьаб росулъ бокьарав чиясе ячунаан. БитӀахъе, ролъул тӀор гӀадин яс йиго дир. Амма гьай дур яс юха цо лъугьин щвечӀо жо. Вай, магъил ургъел гьабила росдал гӀелас, гӀиял ургъел гьабила кӀилкурас. Нижеда гурхӀунани ячӀун ятани ячӀараб нухалъ хазабе. Вай, щиб гьабилеб дарман, щиб гьабилеб, яс гӀадала ятаниги эбел гӀадин цӀодор ятилин. Берцинаб рагӀи бицун дуца эцо нух эчин ккун вукӀана, щиб гьабилеб? Эдин гур нужеда эчин. Ишха, абизе ккани дуца малъичӀониги абила дица дирго ясалда рагӀи. Дур гӀакълаби дие хӀажат гьечӀо. Валлагь. Дир гӀайибищ бугеб дир яс берцине? Ая, дуда гьединищ ракӀалде кколеб бугеб? Дица дуе квешезе гьав Рашидие яс кьела. БичӀчӀанищ дуда? Яс кьун цоге, мунгоги а. ГӀалимет хваралдаса гӀезегӀан саналги рани. Вай, ав щайгун ав Рашидие ине кколеб? Рашидие дица ясги кьела, дун къасухъе дунги яс. Гьадинал чагӀазин гьабари. ГӀадамазе гӀумру гьабизе толарес саламат. Худосе дурцги вахъун хутӀизе гурин, бертаби къачӀазе унхъе. Щвана гурищ дие сосул бахинай, берцинги гьабилеб росул унхъараб. Рашидги жиндирго тирас сверутун, уссинев ахирги хъизан-рукъалде. Вай аман, вай аман! Дадеги ячун васасе, бохиде бохги рехун лъималги лъугьин. Берцин гьаби гьелеха дир мурад, гьениб цо сабиги бахъизе. Чака, вай дарман. Щиб гьабулиги дарман, гьанжеги йиго, гьанжеги якъари, кидаго гьаб культура гьабуликӀун хамун. БацӀцӀули, гӀуцӀули, я, гӀодой чӀа, гӀодой чӀа, хӀухь бахъи заманго батуларин. Цо чайдул стакан гьекъезе ккела дир хирия. Вай, тӀун гьехъа дарман, щиб гурин гьабиги. Йо, хӀалхьи гьабизе бокьулари гӀаданале дун гуреха. Амма хадур, хирияй Муслимат, Аллагьасде реццха, хирияй, гьале гьаб рокъоб жаниб бугеб, гьаб къайи къоноялъе мустахӀикъайин нуж дида ятин. Йо, битӀар бицани, дирго ясияцин нечол хадуб, амма кин бугониги, гьеб цо лъикӀаб жоялъул къимат гьабизе дир ясалда кутакалда лъикӀаб. Йо, баркалла, баркалла. Бечедал чагӀазда лъала, хириял, буголъиялъул къимат гьабизе. Тохлъи кьун щвараб бечелъин абуни, цо-цо чагӀазда хӀехьезе букӀула. Йо, битӀараб жо, битӀараб жо. Йо, гьаниб ячӀагӀан цо я. Гьале гьаб сон магъилъ бицунеб букӀана. Гьале гьадай ГӀалибегица гатечӀи. Гьадай гӀадамал гӀахьдай чури тӀолила чени биччараб ккагида жанибе. Я! ТӀаддадин гьабичӀани гурищ, тӀасудаб рокъо жани гьури багъулеб букӀина. БитӀараб жо, битӀараб жо, Аллагьас хӀакъ битӀараб жо. ГьачӀ, щибизе гурнилъе, щиялиго лъаларищ гьадигат-мадигат. Я, Муслимат, хирияй. Бичеха, хирияй. КидалдигӀагиха нуж яс рокъое кьезе хӀадурулел ругел. Вай, чака, вай, чака. Я, яс кьолеб мехалъ гьабиз кколеб гурищин жо щиб. Жеги лъутӀизани бухъ, бухъизани дуниял батарщинаб хӀалтӀи буго. Лъалин дида мун, лъалин, лъалин. Чака, амма дуде ургъел ккоге, дида бан дица щибниги жо тезе гьечӀо. Инсул яц рагӀул дуца кӀоларого. Гьелъухъ яккиз ин гӀадан йиго. Ой, цо гьитӀинасай. КватӀичӀого, кватӀичӀого, дарман. ТӀадюссун, тӀадюссун ячӀин. КватӀичӀого, тӀадюссун ячӀин. Дирги салам бичиха. Окей, окей. Ой. Гьав эмен кив вугев? Я. Эмен лъикӀго квасухъ гӀарац босизе ана, дарман. Вай, мун вакъун ватила гьаб сагӀат дица квен. Эбел! Баркала, гӀуцӀун, щокъно вахун вуго. Гьадин, гӀурхъун унарого буго, бичӀчӀан дуда. ГӀурхъун унарого буго, биунарого буго. Вай, гьал лъимал, гьалеха баркала щула. Аллагьасдаги чӀакар. Дица гурищ мун? Мая, лъицагӀан дуда малъун букӀараб? Бичули гвазул тӀаде лъим тӀейилан абун. Халкъалъ цеве суризавуна, тукада цеве эбел къвазаби тӀамуна. Гьеб гьадинго сев жо, хирияв. Гьале гьаб росдацаго гьабула гьедин. БичӀчӀарабищ дуда? Ле, гьая, бицея. КигӀан жо гӀарац щвараб, гӀарац, гӀарац, гӀарац. КигӀан жо? КигӀан жо щвели? 8 килоялъул кигӀан щвел батани, гьеле гьедигӀанасеб жо щвана, гьеле. Аб щачӀун, 8 килоялъул, 8 кило 200 грамм букӀана дица, дуда тохада цӀазе гьабула. Валлагь, букӀинчӀоха цо грамм тӀокӀаб. Гьерсалицунги. Валлагь, тӀубараб 200 грамм гьоркьоб инаб буго, нагӀана бата дадалъун, рас рикӀкӀун балагь бищаги. Рашид вачӀана. Кутакалда цӀидахун вуго. Дугьалгъизабун нуцӀаго гьуве тӀаде вукӀун. Вагь, асиклъан щибдай? Я. Осда рагӀун батизе буго нолъ нилъеца осул гъой бахӀаралъе, чемодан гурса игъатал йитӀаралъе. Вагь, йитӀани щиха? Квешаб жойищ нилъеца гьабун бугеб? Я. Хачала, хачала, дир хирия. Дуда лъалаха нилъер Рашидие хъачлъи бокьулареб. Гьале гьаб нилъерго иш рагӀалде бахъина. ХӀеренго, берцинго кӀалъай гъосдехун. Дида малъаруге! Дида малъаруге! Дурго хӀалтӀуде юса. Яс! Гьана ватӀа ватӀа! Аллагьас гӀоло, дир дарман, инсудехун сабуралда берцинго кӀалъай. Малъаруге! Дуда киб бихьара лъималада малъулеб? Эбел-инсуде адабалда кӀалъайилан. Девас, гьанив вачӀая, мун щиб ци гӀадин. Балун къура хвей гӀадин ругин гӀодойги къулун. Дуе лъугьаричӀо, нижедаги бицихъаре. Дица кида букӀаниги дур эмен, эбел, дургиха адаб, хӀурмат тараб жо гьабун букӀарабе? Адабги гьабичӀони, хӀурматги гьабичӀони щибизехъан руш лъимал нижеца гӀезарулел ругел? Я. Гьале гьаб жакъа къоялдаса нахъе гьеб адабилан хӀурматин абураб жо дудаги эмен, дудаги эбел тӀокӀаб дида рахъалъа бихьизе гьечӀо. Рашид! ГӀала, эбел. Щиб жойила, я? Бихьизе гьечӀо. Ци гӀадин гъолгъудичӀого чӀван къотӀун абия дуе къваригӀараб жо. Абила. Кутакалда. Лъица нужеда абураб, дун росулъ гьечӀеб мехги балагьун рахъун тӀадегун дуре дой СалихӀат ячине чагӀи ритӀизе. Долъие сайигъатал ритӀизе. Лъица нужеда гьеб гьарараб, я? Ле, дир вас, жакъа гьабучӀин метер гьабизе кколеб буго гьеб ригьин, гьабуралда тӀадги рекъон, къиркъидичӀун щай мун чӀоларев? ЧӀужу ячин дуба базаралса бичун гӀака босищ бугеб? Щиб жойне? Гьая, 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 гьая. Абия, абия, абия. Абия. Абия, кутакалда абия. Щай абия? Абия, дица гури, гьале ахирисеб нухалъ абулеб буго, дица гъуяс нужеца абурай. Ячунаро. Вай, гьантурая! Гуро, ячунаро! Валлагь, ячунеха дуца гьабай, цо чӀаралъу кӀиябгоги чӀун. Дудаса къвакӀараб цӀулакьоги чанги дица тӀадмалги. Дуда лъай, азарго нухалъ дица дуда абулев вуго, батӀия ясалъ гьаб къавулъе дуца рагьизе гьечӀищ? 1252 нухалъ дудаги абулеб буго дица ячунаро. Ай, гьантурая, гьабине дарман щиб хачал. Хириясе хъайбитӀана гушнилъеца вахи. Жавгьар якъут бесет ала дарай зарбаб. ТӀаса шалалитӀан росул хъан ретӀел китетӀана. Вай, аман щербет шикала. Вай, захубан. Вай, хунчалдо куйдул ритӀана. Куйдул сара гимон. Гьай, гьай, гьай. Куйдул сара гьай, гьай. Девас. Ая, гьада ясалъа дуе данде кколареб жо биция цо. Дир дадай, дида яц хӀалиго дой. ГьитӀинаб къос нахъе гури яц сунихьан дида гъой. Дица тӀалабги агъазги гьабун гӀурай яс йиго дой. Дуда лъай, дир вас. Цо эбелалъ гьарурал гуриго яцал рукӀунаро. Гьеле гьединал харбалги рицун, дуца дун вацасдаса батӀа гьавуге. Ой, дарман, дуе квешлъи бокьун гьечӀо нижее, дир вас. Инсуца абуралъухъ гӀенекке, дир дарман. Эбел, гьардоге гьанже, гьардоге. Инсанасе гӀумру кьола цо нухалъ, диеги бокьун буго дирго гӀумру аваданабги, талихӀабги, гьалал гӀадамазул гӀадинаб букӀин. Агьа, дуе бокьун буго аваданаб гӀумру, гурищ? Гьедин батани дица мун ирсада гъоркьа бахъула. Ирсада гъоркьа бахъула. Гьабурщинаб гӀайшатги, гурищ? Дица гьабе, годи кӀаниги босун. ЖамагӀаталъе бикьила. ГӀумру ана дуеги дур бахӀаралъеги, гьаб къайи-къо данде гьабун. Гьеб жакъа дур баркала, нич гьечӀо, намус гьечӀо. Дие гьале гьаб нужер магъат къачар хӀажат гьечӀо. Дие бокьун буго дирго аваданаб, дир талихӀаб гӀумру букӀине. Аваданаб талихӀаб гӀумру гьабизе а. Инеха. ТӀокӀаб жо гьабизе бокьун гьечӀищ? ГьечӀо. Мун вуго къосарав вас. Къайдаби дур. Али, одаса. Эмен, дуда хали. Дида лъан буго мун. Мун вуго къосел. Окъав. Гьаб, рокъов. Ой, Аллагь! Дица дуда гьарун букӀинчӀищ васасдехун хъачӀго кӀалъаги. ХӀеренго кӀалъазе лъалеб гӀадатго гьечӀо дур. Гьанчи гӀемераб мими дуге магьула кету гӀадин. Васас ясалдаса инкараб ялъи дун ватила гьанчи гӀайибияв. Дун ятила циги гӀайибияв, дунищха гӀайибияв кколи, ия. Мунха гьан турат, мун. Азарго нухалъ мун. Гьанже кинабго гӀайиб дидейищ балев вугев? Вацасул яс дица ракӀалде щвезабураб мехалъ, вохутахъулаго гьеб къабул гьабунаго. Щиб жойге вохутахъулаго? Аллагьас дица гьанчи гьале гьаб, дадин, къазабула дица дур гьеб гӀанта барбара. Дадин, къазабула дица дур гьеб гӀанта барбара. Ай, аман! Ай, аман! Вай, кин букӀаниги гӀагарлъи, лъидал хъахъатала. ГӀагарлъи. Дица мун ячунеб мехалъ мун гӀагарай кӀиятила, гьанкӀура. ГӀагарлъиялъухъ ячине гӀада-гӀадан йикӀарани, макьилъцин ракӀалде щвезарун. Гьанже гьедин къекъедил йикӀинчӀого ракӀалде щвезабия. Дица ячинегӀан щигӀадан мун йикӀараялин. Хъачалав! А? Щиб дуе гьелдалъун дида абизе бокьараб жо, ия? Бицун михьия цоя. Щиб дуда дун данцӀвазегӀан гьардухъанищ йикӀарай? Саяхъ хьвадулей гӀаданищ дун йикӀарай? Дуца 14 сон барай гӀадан ячарай гурищ дун, гьелъул дуца гьаниб турана. Хабахъ лъугьинабуна. Гьанчи гӀодиха. Гьанчи гӀоди, яс гӀадан лъугьинегӀан. Щиб жо гьабилаанилея? Судалде кьелаан, судалде кьелаан, бицани. Сундуе гӀоло? Сундуе гӀоло, хаб букӀине. 14 сон бари вуго малъанасе, лъимер бачине лъица дуе ихтияр кьун букӀара, гьа? КӀалъай гьанже, гьа? Дун кӀалъали мун кӀиго къоялъ тӀаде яхъунаро, гьа? О, айкӀурал 14 сон бараб лъимер. Мун букӀана 14 сон бараб гӀаларча. Дица ячун йикӀинчӀеяниги гурищ мун? Росдада сурун йикӀана. БитӀараб жоха, дова колода, цӀадал гьеб гӀадагӀуги цӀадал мундир тӀад хурхун рукӀинчӀеяни гурищ? ГӀумру мун щиб чияс ракӀалде щвезабуна. ккун бугин. Вай, гьедин батани дида рагӀаби що, битӀа рагӀун хахачав. Щиб жойли? Вай, щиб гӀагидуда рагӀараб жо? Ккун букӀинчӀо Рашидица гьадин жо абилин. Вай, хваяй. Гьале, гьале, ячӀая. Вай. Гьале, гьале, ячӀая. Вай, хачалал, халкъалда зуранани жан. Щиб гьабун буги Рашидица, бице? Нужеда щиб жойищ рагӀичӀеб? Аллагьас щиб нижер рагӀичӀеб? Рашидида хадуб лъутун ячӀунего гьадаса пикатил яс пархамесей. Вай, Аллагь! Гьалдура администрациялда ЗАГС хъвалел ракӀуна. Вай, дир ясра уркьурса гъоркье кӀанцӀила. Вай, эменалъул дарман! Ахир, я Аллагь! Я Аллагь, дуда гварская ду! Щиб дица гьабилеб гьанже, кинаб дур росдал цей яхъина гӀадамазул батӀие кинаб, я Аллагь! Вай, Аллагь! Жеги кинаб гьабурай ясги йигев васасда хадуй! Жеги васасин чӀада хадуй тӀун ячӀин! Вай, Аллагь! Камун, тӀадал ядаб цо росдал гвази, Сабигатица дир рокъоб ханлъи гьабизе. Валлагьила. Чала, чала, щибизе хӀехьатӀин гӀодов чӀара, тӀаде вахъа хачала, дождума канцеляралда хъвай-хъвай гьабила, тӀаде вахъа дове веккари ханлъи гьабизе. Гьаде, гьаде. ЧӀая! Гьаниб кье гьитӀин. Гьаниб кьеян гурищ дуда? Хачала, хачала дуда. Дуда ракӀалде ккараб щиб, дуца щиб гьабизехъин бугеб жо? Дица щиб гьабизехъин бугеб? Дун ине вуго лъималазда хадув. Кинаб лъималаз? Магьариги лъела, ЗАГС-де хъвала, дун вачӀине дуца гьадаб рукъ бакӀа бахаре. Хачалав, дур бетӀераса рунищ бугеб бакӀираб хачалав? Чамалиго нухалъ Рашидица абуниги, хачаласе бокьичӀо эб босизе, гьеб махул кипич гьечӀониги тӀуралла тӀаде гьебги лъур-лъурдизабун ретӀел хвалилан абула. Йо, ячӀ. Гьале аб щар буссун бугищали хал гьабизе ячӀа, дир беразул канлъи гӀоличӀи. Буго эбел, нах бахизе заман щун буго. Гьале, гьале гъоб беушка. Рашид. Гьале, кодоб щоларого букӀара. Беушка, эбел, гьал шоколадал дуе руго. Дуе. БичӀчӀараби? Гьанже цойги щиб бугеб къваригӀараб жо, абе. Баркала, Рашид. Гуро. ГьабсагӀат нижее туйлъуха бицунел рукӀарал. Нужеца къваригӀараб жо абе, дица эб гури гьаниб чӀезабула. Абе. Гьади, гьади, бутӀаги батиларо гьенибе. Дур бутӀаи? Щай, эбел, дуца гьедин абулеб? Нилъер гьаб рокъоб кинабго гӀахьаллъидал бугеб? ГӀахьалаб букӀарабани гурищ? Дирго васас иго кколеб бутӀа майилан дихъе кье. Йо, гьаниб. Гьале гури. Гьале дица кьолеб буго гури, эбел, духъе кинабго. Гьале дуда кваназ кӀолел гӀадал цӀакъ тамахалги гьуиналги конфетал руго. Йо, пархамисе, эй, эбел гури дир, эй, эй, цӀакъ махсаро хочӀ гӀемерай гӀадан йиго, эй. Эйго шутник, шутка букӀунесул. Дир вас битӀараб жо, до, кепа баласудин, ис босана гӀадан. Гуро, дозул тухумалъул гӀадан йиго мун. ГьанкӀ, я цӀакъ бакӀла, гьуинлъи бухъа бус. Йо, гьаниб ячӀа кваназе. Кваназе ячӀа. Рашид, кваназе, дун хадур кваназе. Дица абулеб кваназе ячӀа. Вай, аман. Я, дир вас. Дур бетӀер сверунищ бугеб, мун гӀадаллъунищ вугев? О. Ой, гьаб росда цо щибилан абилеб, вай, чӀужуялъ васасул хутӀа тараб жо кванани гӀадат букӀана ха. Вай, амал. Вай, амал. Эбел, аб щиб, дида чехь бугеб махалъ, алда мугъищ бугеб, я? ЯчӀа, мунги ячӀа кваназе. Дуеги бугоани? Дуе анкъа. ГӀумруялда жаниб бихьинчигун цо кванданахъа гӀодой чӀечӀо. Нужго кванай, гӀурус къагӀидаялъ. Варе, бер, дица кумек гьабилин. Лакъа, ла, квер нахъе рус. ГӀакъал тӀоцебесеб щвадила чияца квер хъвазе бегьула. Йо, чияца квер хъвазе бегьуларелда. ГӀадат буго, гӀадат буго гъодина. Рашид, дуда цадахъ хӀалтӀизе дунги лъина жакъа. ГӀела тӀубараб моцӀалъ рокъого-рокъой чӀун чӀалгӀун буго дида. Вай, Алла, вай, Алла. Жо ячаралдаса нахъе эбел-эмен абураб жакъа чан тана дир васас. Йо, дица мунги ячин жакъа дуе. Аллагь гьечӀо, Аллагь. Дир вас дидаса ватӀа гьавизе гьарвиса сихӀр. Пуй, нагӀана бата. Намус гьечӀо. Цер сихӀира. Ассаламу гӀалайкум. ВачӀани, дада. Ва гӀалайкумуссалам. Бабушка. Ай, эбелалъе бокьуларо эб. Элъ абула, гӀадаллъунищила руге, гьеб маххул кирбичги лъутлъазабун, ретӀел хвезабизе. Эвас, гьаб щиб жо? Эби. Гьаб щиб жо? Эб дуе макьу речӀчӀизабизе жоха. О, дуда кида йихьара? Гьабги гьекъо макьу, гьаб гьани гьекъони гуро. Гьаб гьекъа добе гӀалахалда. Доба гьекъе, кӀалахъ гьекъе. Гьаб рокъо гьеб жо гьекъоге. Эмен гӀодов чӀамун вакъунги ватила. Вакъунги вуго, цо кверал чури дир. Кверал чури асу. Ная. Валла, багӀарунги буго, вакъунги буго, квантӀе хиялги. Буго, буго. Элъ дунги жакъа къаде кваназе вачӀун кӀана, киданиги вачӀунарев чи. Дада. Ва дада. Ай, Пархамисе йиго жила дуе ахикье ячине бегьуларищила, гьанир рокъоб бакъ кочӀвали бетӀила. Валла, бегьула хадур вас. ГӀазу хъахӀлъун уне йигила. Ячи, ахикьеги ячи, гӀурухъеги ячи, лъарахъеги ячи, рокъойги ячи. Ячине. Гьаб рокъоса къватӀибе бахъара галиги батаги ножор. Баракат. Ниж кватӀиларо, дада. КватӀуге, декьма. Хачала. ХӀурчӀами. Щивав луги? Кванал. Вай, чака! Рокъойгищ гъари? Рокъойга, рокъойга. Гьаб сагӀат, гьаб сагӀат, гьаб сагӀат. А? Гъоб нилъеца гъозул ясалъе битӀараб чемодангун сайгъатал нахъе росун ячӀин ятил. Ятиларищха? Дир вац чияр къай кколев чи гуро. Аллагьасде реццха, Хачалав, гьоркьоб дагӀба-рагӀи ккечӀо, жодоца гъо нахъе босун бачӀа. Гьелдаса йоххараб. Дир тухумги буго гьаб росдада цӀар араб, цӀакъаб. Вай. Вай, чака. Аллагьас хӀаги хъе, цо ракӀ щун йикӀан дун. Вай, дир хирияй Муслимат, щиб кьун дайчӀире, мун жакъа йохизе нижехъе яккизе ячӀарал. Бакъалда ишха вуги, Хачалав? Бакъалдаха, кинха вуги дир вац? Бице цо. ГӀажаибав чи вугилан, Хачалав, мун. Дудасан кӀудияв, унтарав вацасухъе ваккизецин вачӀинчӀоха. БитӀараб бицаниха, яц, кӀвечӀоха. Гьав Рашидица гьабураб гьагъаб ишалдаса хадур, гьесда цеве эхедизе гьумер гьечӀо. Хирияй Муслим, лъидаха хирияй ккелев вукӀан, нижер Рашидица гьаб иш гьабини. Щиб гьабили, яц, щиб гьабили? Къадар, къадар гӀадин ккезе хъван букӀун батилаха. Йо, гьанже гӀайибги гьабугеха, гьанже лъизегӀан ячӀунги бажаричӀо, яц. Гьим букӀананиги, дур нусалъе цо горде гьабизе лъикӀаб хам босана. Баркала, хирияй Муслимат. ТӀад хвезе хъван батугеха, хирияй, элъ аба, сайгъатал къваригӀарай гӀадан йикӀарани. Жидерго эбел-инсуца росасе кьела рокъойго йикӀинан руччинго бащ. Йо, хирияй Муслимат. Йо. Эн сайгъатал, хирияй яц, нижеца кьезе кколелъул регӀунги тӀокӀала тӀарсана рорчӀарал гурищ кьун рукӀа. БитӀараб, битӀараб, кутакалда гӀаданлъи бицатал чагӀи руго, яц, нуж, Аллагьас хӀаги битӀараб. Йо, очан тезе бахъа. Жакъа гъос сараялъул уборка гьабулей йикӀана. Гьаб хъат бугоан дуба, нижер къалат букӀараб жо гуро, нужер бугищали балагьеха цо. Хачалав. Я. Дуда ракӀалда бугищ гьаб таргьа? Дида ракӀалда гьечӀо гьеб Фаргьат гьаринелъегин мун. Аб щайчӀур дуда ракӀалда букӀунари. Гьазул ясалъе гъо сайгъаталго чемодан битӀулеб мехалъ, нилъеца гъода къварачахъда къулагӀаби гьакъа таргьида жани хӀаллица ругӀун къазарун гурищ ритӀун рукӀарал. Вай, хачала! Аб чемодангун сайгъатал, щайдай аб таргьагун цадахъ тӀадруссинчӀел, ия. Чакар. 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 Цаби бераб кафица гьанчӀаги гьеб дур мацӀ. Дун бечеда гӀадан гуро, хачалав. ЧӀоролда тӀад гъоб мох-мох, гъоб чӀвалъул, щибалъул гъоб мохалиб, чӀоролда нахбахизе букӀин. Йо, мусульман. Йо. Я дир хирия яц. Аха, замана щвечӀищ хирия яц. Валла, замана дуйца бегущум. Гьадани, гьадани, жер. Заман дуйца бегущум удоб дуния. Вау! Вау! ЦӀетӀе ролхъего хутӀрунго хекӀал гьанже чана дун, вай, мусульман, мусульман, мусульман.